El 450, ¿cómo recibió las lluvias el día de ayer? ¿Hubo afectaciones, goteras? ¿Qué fue lo que pasó en el Hospital 450? Iracema Condo, la secretaria de Salud. El día de hoy estamos aquí en un recorrido de supervisión, previendo ya que se van a presentar estas lluvias, que va a haber inundaciones, que va a haber pues afectaciones en la infraestructura de nuestras unidades. Es que nos dimos a la tarea de hacer un recorrido por las diferentes unidades con el equipo de infraestructura, con los subsecretarios, para que se atiendan de manera inmediata los trabajos que se tienen que hacer para prever un daño por las lluvias a la infraestructura de los hospitales, llámese goteras, inundaciones, fallas en el suministro de la luz, en fin. Aquí encontramos algunas situaciones menores derivadas de las lluvias del día de ayer, algunas filtraciones, ya se están limpiando, ya tenemos trabajando en esto alrededor de 2 semanas, que se han estado limpiando ductos, que se han estado limpiando también los drenajes para que no hubo goteras, sí hubo una filtración en un domo, que también pues bueno, se va a atender. Aquí está ya el equipo de infraestructura y de inmediato se va a atender esto, no nada más en este hospital, en el materno infantil. La secretaria de Salud, Iracema Condo Padilla, indicó que derivado de las lluvias registradas la tarde del miércoles, se inundó el Hospital de Salud Mental y el Centro de Salud número 1. Bueno, pues nada más, sí, filtraciones de agua, goteras, pero no un daño a algún equipo, a almacenes, que sería lo gravoso, ¿no? Pero bueno, justo es lo que estamos haciendo, atender y prevenir que pueda suscitarse algún daño mayor en las unidades. Con la imagen y edición de Armando Oropesa, informó para Canal 12, Ever García.